So this is the starting of R format. Okay, so saya akan tunjukkan data path walkthrough untuk R format. Okay, so untuk R format, yang ni saya ambil daripada Qtspim. So the PC, okay, will contain this memory address. The PC will contain this memory address. So PC akan fetch the instruction lah. Okay, so PC akan simpan this memory address dan dia akan fetch dalam memory. So stage pertama, PC akan fetch this instruction ADD register 10, register 8 dengan register 9. Kemudian dia akan increment PC tambah 4. Macam tu. Okay, and then pergi kepada stage 2, kita akan decode. Okay, decode to determine the operation which is add. Okay, dia akan determine ini adalah add. Okay, and then read the registers. Okay, read the registers meaning that kalau kita read, kita nak tengok dia punya source dia. Kalau add, kita akan baca dua source register yang mana RS dan RT. Okay, so this is RS, this is RT. So dia kena baca So bila dia kena baca, so dia akan buat dalam stage 2 tu. Dia will read the registers T0 and T1. Okay. And then stage 3, since dia dah tahu add, okay, so dekat dalam ALU tu dia akan gear up. Gear up tu maksudnya kita akan enablekan logic AND. Bukan logic, sorry. Dia akan enablekan circuit untuk add. Circuit untuk add tu adalah kita akan gunakan adder ke, half adder ke macam tu So dia akan enablekan adder tu dan kita akan tambah two values retrieve in stage 2. Kat mana two values tu? Two values tu start daripada T0 dengan T1. So itu fungsinya read registers tu. Dia akan baca and then the value tu kita akan forward, okay, kepada ALU tu. Okay. So itulah fungsi untuk stage 2 tu tadi. Okay, dia forwardkan value tu and then stage 3 baru dia akan tambah. So add the two values retrieve in stage 2. Okay, bila kita add, adakah kita akan gunakan memory? Kita cuma add saja. Kita tak access apa-apa memory kan? So stage 4 akan jadi idle. Okay, akan jadi idle. Nothing to write to memory. Okay. So dekat sini dalam kalau MIPS kita kata ADD T2, T0, T1. Dekat dalam MIPS sebenarnya kita akan tulis macam ni. RD is equal to RS campur RT. So dekat sini kita akan perasan tak ada perkataan M pun, bermaksud tak ada pun access memory. So dekat sini stage 4 akan jadi idle. Tulis je idle. Done. Okay. And then stage 5, write result of stage 3. So ada tak kita kena tulis dalam register destination kita katanya. Ada tak RD kat dalam tu? Ataupun kita kena tulis dalam register? Ada. Sebab add ni menggunakan RD yang mana T2 kita adalah RD. Jadi stage 5 kita akan buat write result of stage 3. Stage 3 kita adalah ALU tu Okay, stage 3 adalah ALU. So write result of stage 3. Okay, maknanya hasil tambah daripada konten dekat dalam T0 dengan T1 tu. Dan kita tulis ke dalam register destination kita yang mana kat sini dia set sebagai T2. Macam tu So ini adalah untuk add saja semata-mata. Okay, so kalau menggunakan block diagram, okay, saya akan play out the animation tu. So ini adalah stage pertama yang mana PC akan fetch the instruction ke dalam instruction memory berdasarkan data dalam PC tu tadi yang 004, 00024 macam tu. So dia akan fetch balik. Dia cari alamat ni. Dia akan cari alamat ni dekat dalam instruction memory kita. Okay, so this is instruction fetch. And then dalam stage 1 tu juga kita akan tambah 4. PC tambah 4. Okay. And then stage kedua, okay, ni adalah stage 2.
Okay, tadi kat sini stage 1. Okay. Stage 2, kita nak determine apa operation dia tu berdasarkan dia punya opcode. Okay, berdasarkan dia punya opcode, dia adalah jenis add. Kata macam tu kan. So, bila dia add, apa yang dia buat adalah dia akan baca T0 dengan T1 ataupun kita kata RS dengan RT kita. So, dia akan determine yang mana satu RS, yang mana satu RT, yang mana satu RD. So, in this case, yang ni adalah kita punya RD, yang ni kita punya RS, ni kita punya RT. Macam tu. Okay. So, bila dia decode, okay, they will read the content inside the T0 and also the T1. Okay, dia read, okay, dan dia akan forward kepada ALU tu lah. Okay, dia forward the value. Kalau awak tengok kat sini, REG, register, and then this is a content. Kalau bracket tu maksudnya, apa content dekat dalam register yang kita specify tu lah. T0, T1 macam tu. Okay, so the content inside the register T0 and T1 will be forwarded to ALU dan kemudian ALU tu dah tahu dah daripada opcode tu tadi, dekat sini dia dah akan enablekan add. Okay, so dia akan add lah the content inside T0 and T1. So once dia dah dapat result, okay ni result result akan keluar kat sini. Okay, result akan keluar kat situ. Apa yang berlaku adalah dia akan ignore data memory. So yang dekat sini adalah ALU punya stages. Okay, yang dekat sini adalah memory punya stages. Okay, so bila memory, ada tak kita tulis dekat dalam data memory? Tak ada. Okay, disebabkan kita just add T2, T0, T1. Bermaksud tak ada guna pun apa-apa memory. So apa yang berlaku adalah kita skip. Kita panggil ni skip dia macam go through je macam tu kan. So yang ni kita kata dia idle atau skip. So bila dia skip, okay, they will go to the fifth stages yang mana kita akan register write to register T2. Okay. So kat mana kita punya T2 kita? T2 kita dekat sini. Dia akan tulis balik dekat sini. Okay, so dia akan tulis balik dekat situ. And then lastly, okay, bila dah tulis, katakan, bila kita dah tulis dekat dalam T2 ni tadi, okay, barulah dekat PC tambah 4 tu dia akan execute the next instruction. Okay, dia forward lah. Okay, so the next memory address ataupun next instruction address will be loaded into the PC. Okay, habis saya punya. Ini adalah complete data path kita panggil. Okay, this one is a complete data path. Okay, I'll just show you the data path untuk R format yang menggunakan complex MIPS architecture. Okay, this one is a complex MIPS architecture and then after that I will not show it to you sebab better semua orang fahamkan menggunakan yang ni lah, block diagram lagi senang lah. Okay, so ni instruction sama So PC dia akan fetch, dia akan read the address dekat dalam instruction memory ni berdasarkan dekat konten ni. Kemudian dia akan PC tambah 4. Okay, this one adalah kita panggil dia PC tambah 4. Okay, so and then daripada instruction address tu tadi ataupun bila dia baca instruction tu, so dia determine the instruction tu. So macam mana saya dapat translate ni? Daripada sinilah 01095 020. Remember? You need to decode. You need to decode the instruction tu into a binary. So ini yang dekat dalam chapter yang lepas yang mana ada satu section yang kita panggil sebagai decoding machine instruction. Okay, decoding machine instruction. Okay, so bila kita decode, kita akan dapat 32 bit binary yang ni lah. Kemudian kita pecahkan. Okay, pecahkan mengikut opcode. Opcode 01, 2, 3, 4, 5. Macam tu. Kita pecah kepada RS, RT, RD macam tu kan. So bila tengok opcode, semua bit tu kosong, kita dah tahu dah. Oh,
Kalau opcode kita semua kosong, okay, kalau opcode kita semua kosong, so kita dah tahu dia adalah berjenis R format. Okay. So apa yang berlaku adalah bila dia dah translate kepada binary, kita akan cuba decode dia, okay, kepada beberapa field. Yang pertama adalah yang 000, opcode kita akan masuk kepada control. Okay, opcode akan masuk kepada control. And then RS akan masuk kepada read register 1 dekat sini. Kemudian RT akan masuk pada read register 2. Okay, kemudian RD akan pergi kepada write register. Ingat, write register tu untuk yang kita kata RD kita lah. Okay, so dia akan lalu dekat multiplexer tu juga nanti. Okay, and then last sekali adalah shift amount tu kita dropkan dia. Disebabkan kita cuma buat operation add, so kita dropkan yang 000 dekat sini. Okay, kita akan drop dan kita cuma bawa function ni sahaja ke ALU control. Okay, dia akan masuk kepada ALU control yang mana dia determine, okay, 1000 ini adalah 20 hex. Kalau awak tengok 20 hex tu adalah add. Okay, dia adalah add. Okay, so dia adalah add. So bila dia add, okay, so bila dia dah tahu add, so sekarang dia akan forward kan, dia read data 1 dengan read data 2, yang mana data 1 daripada register 1, data 2 daripada register 2, RS dengan RT. Okay, so the inside of the T0, the value inside T0 and also T1 will be forwarded to the ALU. So T1 ni dia akan lalu daripada, dia akan lalu multiplexer dulu. Okay, dia akan lalu multiplexer dulu dan baru dia masuk ke dalam ALU. Okay, so in this case, dekat dalam ALU tu, kita akan tambah. So dekat sini ALU control akan determine. Okay, you have to add. So once dia dah tambah, result tu dia akan skip. Ingat kan saya cakap tadi dia akan skip kan. So dia lalu dekat bawah ni. Dia tak akan lalu dekat memory itulah, data memory. Pergi kepada multiplexer. Okay, bila dia pergi kepada multiplexer, kemudian barulah dia patah balik kepada write data. Yang mana kita sekarang adalah berada pada stage 5. Okay, stage 5. Yang mana kita nak write register. Patut dia akan tulis dekat dalam write register. Okay, so write register kita adalah pada 01010, iaitu yang ni adalah 01010, ini adalah register 10. Okay, so result is sent to write data and store to write register. Habis. Okay, so this is bila dah habis, katakan bila dia dah complete write register tu, dekat sini yang biru ni dia akan, barulah dia akan complete the PC tu. The next instruction will be loaded to the PC. Okay, the next instruction will be loaded to the PC. Okay. So habis untuk R format. Okay, ini soalan untuk, maksudnya macam untuk, yes. Yes, siapa tu? Okay, so ini adalah soalan exercise. How many places in this diagram will need a multiplexer to select one from multiple input? Maksudnya ada dekat sini nanti yang kita kena pilih. Okay, so ada yang kita kena pilih. Bermaksud kat mana yang kita perlu letakkan multiplexer tu. Data tu, sources tu, ada pelbagai, dia kata macam tu. There is a multiple sources that needs to be choose. So yang itulah kita perlukan multiplexer. Cari multiple input, okay, and then cuma ada satu output yang kena pergi. So dekat situlah kita akan letakkan multiplexer. So nanti lukis dekat mana multiplexer tu kita nak letak. Awak letak kat situ, awak letak M. So tahulah tu multiplexer lah. Okay, kat mana saya nak kena letak dekat dalam ni. Okay. So itu exercise awak. Okay, and then remember when I said, bila tadi kita buat operation, macam mana ALU tu tahu saya kena tambah. Macam mana ALU tu tahu saya kena tambah. So dia bergantung pada control ni.
Nampak tak control ni? Okay, satu control dekat sini and then lagi satu adalah ada satu lagi nama dia ALU control. Okay, ada ALU control. Okay, so bila ada ALU control dekat sini, okay, so bila dia 0000, kita tahu dia kena tambah. Macam tu kan, dia kena tambah. So dia akan lalu daripada ALU operation ni, dia akan turun bawah dan dia akan trigger kat situ. Okay, so and then itulah yang dia akan buat. Okay, so kalau dia kata dia dah tambah, so hasil tu dia akan turun kat bawah, dia akan ignore. Yang ni pula dia kena pilih. So siapa yang akan pilih ni? Memory to register. So kalau dia kata, oh ini bukan tulis kepada memory, so kosong ni akan trigger. Kosong tu dia akan buka, dia akan switch kepada kosong, barulah data tu akan lalu ke dalam write data. Macam tu. Okay, so bila dia kosong tu enable, dia lalulah belakang ni. Dan kita write data ke dalam write register. Okay, so ini adalah fungsi-fungsi